Es isch Mittag. D Pia Giger und Julia Obliger chöme vo der Schuel hei. D Pia geit i di zweiti Klass und d Julia i di ersti. Beidi wohne si chli ausserhalb vom Dorf. Zeersch chöme si zum Waldhof. Obe i dem Burenhaus het Pias Mueter, d Anna, e klini Zweizimmerwohnig gmietet. Dert lebt si zäme mit der Pia. Vom Waldhof a muess d Julia alleini witerga. Zeersch über nes Brückli, nachher durch nes Wäldli. Uf der angere Site vom Wäldli steht es schöns Hus. Da isch d Julia mit irne Eltere daheim. Julias Vater isch Vertreter vo ere grosse Firma u mängisch tagelang im Ussland unterwegs. Dass d Julia i so ene schöne Hus daheim isch u sie mit ihrer Mueter nume i ere fiischtere kleine Wohnig muess lebe, das isch für d Pia nid eifach. Was machst du Nachmittag? Sophie hat mich eingeladen, für die Zura zu spielen. Warum gehst du gerne zu dieser Sophie? Das ist ganz eine Blöde. Zu dieser gehe ich nie. Du könntest doch zu mir kommen. Wir könnten mal zusammen spielen. Ich habe es darum Sophie versprochen. Sie hat am Sonntag Geburtstag gehabt.